Omandanga kato dari mande laberang badan si gadija omande dangakan bana jan banyak bana carito mande ko ambo jalan jo kawan itu tu urusan badan ambo. Oh komande ingin sumbayang komande taat ke agamo sumbayang sajola te rumah kota pai ke rumah saji nanambo jan diatur. Komandanga kato bantu itu menjawab si ha baru sana batobo keto balik ha kain karap selendang karap ambil langkok di tengah ladang jatuh daun di tepi sawah. Kok ingin dusana jo nyanyi rabab atau jo curito jo kaset rabab buka lah YouTube Sinar Padang ado di sinan Siril Asmara alai jalai sana tau buka YouTube Sinar Padang. Allah didakele anak sangku para lawe malang didakele anak sangku adola basura ularang jauh bayi mamnyo adola basura ularang jauh oh bayi onan tadi lakasen olah nomor lah satu oh kini
lakamaswe akan nombor ladu Horao bana larang jawe Odiawe la jangan Oba itu inyo badan malin karajo indah do kata gadua ukuran tazia nyo tazia ukuran kaladang nyo kaladang Abi hari baganti pakan ado hari nyo sakutiko malin jale pai kaladang dari pagi malin bakalama di kaladang lasanyo mangko babalie Ola sanyo nyo amangko babalik kebetulan mande si Gadija Yola upie si Rukia naninyo pak sadang damam pulo badannya kurang sehat pulo Onanana ado di sabala mande tuma si Gadija iyo mintu mabean Gadija pai main-main hari ado la pukul 7 kamaningka pukul 8 si malin sultan litak bana tuan Oparui lapa badan melita seto tibo inyo di rumah mandi dahulu malin sultan sudah mandi ganti pakaian Olah sudah pakaian dina digantinyo baru dibuka tudung nasi dicalik nasi jo samba nasi ndak ado cie juo samba indak banasi indak badanan sadang lapa bana Gadija dipandang dak di rumah lamo tamanung malin sultan bilo Gadija di kabaru batuan bilo Gadija di kabaru batumpak di badan malin sultan nyo ambil bare kabuasan nyo ambil bare katampe nyo obat anak buyuang malin sultan dak lamo malin di batana salasai malin batana sudah batana lanyusan dua nyolata anda ke meja makan tumpak di badan malin sultan kapakan nasi indah ado opai kalapau malin sultan satu tibo nyo di lapau nyo bali talua 6 buah kota lu dape ala di bau sarato jo minyak mani babali inyo malin sultan tuan
Oh babali inyo malin sultan mulai lalado digiliangnya nalado sudah nyo giliang kok garam sudah diagi. Onyo goreng talua nambah bali sudah talua digoreng nyo di ladoan talua bagoreng selesai membuat sambal nyo bawa ke meja makan. Oh awak sedang duduk di meja makan nampinggan sudah terletak balik gading hijau dari luar tuan. Oh hari ada 9:30 satolah pulang si gadis jalan naik kate rumah bakato badan malin sultan makan gadis jadi abang mandanga kato coy itu aja wapan si gadambon makan doba itu kato inyo. Ojo berang juo ojo manjawe di sinan badan malin sultan naninyo indak ka berang tarui juo malin sultan makan. Oh selesai makan dengan minum baru marokok malin sabatang mangecek bakek gadija onde gadija di abang iyolah ibu si Jamila. Oh dangakan bana kato abang dangakato simaan buni jan berang kabake abang die. Oh jan bangi gadija bake abang lita dia pulang dari ladang pulang ke sawah jo ke ladang lasanjo mangko babalik tiba di rumah bang calik nasi indak bersambai indak. Oh indak ko ibu dia si gadija indak bana ibu dia elo indak bana ibu di gaga ibu diburu dia jadi juo tuan. Oi bodi buru gadija jadi juo ndak boleh dah dia sebantu itu gadija keluar nak balarang kama bermain tak kawataga tapi siapkan nasi di rumah bean pakake anak. Oh jangan mandelo gadija paso jangan mandelo ma gadija suruh mandela tuo dia bantu itu. Oh bekota jatuh anak awak de ulah karajo awak beko anak lotani ayo mandanga karato malin. Toa jawaban badan gadija itu sesuko hati ambo itu bukan urusan malin-malin. Oh itu bukan urusan malin mandanga kato bantu itu nyo ambil tangan gadija menangi badan diri malin onde mana danga di gadija danga gadija kato abang. Oh danga kato gadija simaan buni abang sayang bakek gadija abang aruk ke bakek gadija polagi anak lado iyolah upiak silaila. Hopo lagi lalado lagadang lo anak bantu iko anak bakau jadi bana baru balalai dia si gadija. Hujan malala lalaju jan parangai cobiaso bau alalai kanane lo dia. Oba olah pangana dia kanan elok janu bilia paturuan ba itu kato badaninyo di sinan bakato si gadija dangala diang malin sultan da ambolo nang kamalin atur.
Onda ambo lodo nang kadiaga-agaan kok bajalan ambo bajalan malala ambo malala itu bukan urusan malin carito jalan lah dipabanyak nan ambo indak do kabarubah katonyo indak do kamundur dangakan banalan di malin kok maling kambo kurang sanang kok ndak katuju parangai ambo kok tak katuju yo sifat ambo bulienyo ambo lang tinggal jatuhkan tangala malam king ini yuange jatuhkan talak yuang malam kini ba itu kata badaninyo mangaluang takwi meninggal nambo kok bananga kato ambo ndak para luang takwi kok ndak pandai yang menyabut talak ambo ajan cie danga diang ambo majan kok turun ambo dari rumah lah jatuh talak ambo si Gadijah ba itu yang menyabut talak kok ndak tahu ambo tunjuan mandanga kato bantu itu di sinan badan malen sultan nang kato ndak kabajawe jo dalam damam mamikian Tuhan di sinan kalau kok dipandang nak guna dietong-etong lamo nak paralu to bilang lamo bana di sinan kalau dilihat naninyo semalam itu alalat tidur sarumahnya sekalo lalu hari siang apa tando hari kasih yang bapicu murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang nak siang hari de ayam nak siang hari de murai tando hari kasih yang badara badarum darum bunita miang narang balari otak singkok bantuannya ambun ampi katabi mato hari nan pagi sapagi itu tumpak di badan diri malin alanyo jago dari lalu jago lalu inyola mandi sudah mandi ganti pakaian lah duduk malin di kursi satola duduk di kursi tangan tampai ate meja walau malin besanang hati sifat Gadijah nantakana sifat Gadijah nyoanan takana nak guno to etong lamo ado harinyo sekutiko ado orang sebala rumah meminta tolonglah kasih malin minta lah tolong baca doa inyo tu doa maniat nyo malin memaca doa di sinan kalau kok dipandang lah barangke badan si malin badong akarang sabala ndak lama kita bilangkan selesai membaca doa nak banyak babalik pulang nak malin ka meminta izin pulo bakat to apa punya rumah malin nak dangakan bana yo nak tunggu sabanta dulu malin jangan babali ala ado kato kau untuk malin ado kato nak kau untuk malin danga di malin elo dek karena orang nak lain nak ado nama nanga awak sajo di ate rumah kok kato kamalin bakaban kok kami kalil yang kamal cali iolah orang badakatan memandang sifat si Gadijah kami lamuana memandangi
kami lamua nak memandangi bosan mencari si gadija kok malin cua jolai kok kaladang pai kaladang kasawa pai kasawa mahabian anak iyo juo inyo entong malala sajo oh inyo entong memain-main entong nyo jalan nyo kawan-kawan tak tahu diuntuang si gadija oh kami bona mencalik malin kok lai kato kami kabadanga campaan sajo nak si gadija cari na lain kagantinyo oh kau ndak nampak di badan malin tapi dan berang ndak pakai apa anak apa nak ado cie padusi baru tamat oh barunya tamat nak berkuliah tinggal menunggu waktu dapet bakarajo kok namu malin jadi menantu apa iko mana badan apa malin oh iko mana malinai badan apa mandanga kato bantu itu galak malin menjawab kece oh apa dangakan bana oh terima kasih pak banyak-banyak lai perhatian apa jo ambo mencari nasib badan ambo mahabian anak di rumah mengurus karajon lain oh tapi kok itu nampak apa kaban jan berang dak ke badan ambo ya pak oh jan bangilo apa kamu oh kok anak apa kok memang rancak kok rancak pada badan si gadija tapi dia ambo lain bueknya pak oh tapi dia ambo pak lain sudahnya sabalun dulu kabua bajawe sawakatu kanika jo gadija hati sudah mulai mengece oh coabana musibat tibo coabana ganjaran datang nan bini ndak dopa kabatu kapai oh nambi ninda dopak kabatuka nambi ninda kabaganti anta kok mati si gadija po lagi ambo pak punyo anak padusi lo lay anak badan ambo oh banamu pik silaila ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu manggil yang apa memandangi Tuhan oh manggil yang apa mandama memandangi coy ko bana sifat malin sultan coy ko bana elok badannya hati elok mengecek luna oh payah mencari orang yang sabantu eko coy ko rancak anak awak diagian kerakeknya kedambiknya jadi menantu nak namunya meninggal gadija ada iyolah karamat iman malin Tuhan oh iyalah karamatnya iman malin ba itu kalau dipandang tak guna to etong lamo bana tak perlu dibilang lamo oh di sinan kalau kok dipandang ala balik lah badan malin oh apa dengan bana oh apa sarato ibu urang nana doa te rumah ambo meminta izin babalik nak nyolai nyobacu assalamu alaikum Tuhan
baca assalamualaikum salam kata orang barangke malin babalik nak lamuinyo di jalan. Tiba di rumah badan inyo tiba inyo di rumah nyo satu tiba di rumah dicali orang di rumah nana do orang abadu nan cie mandi la si gadi janan seorang anak la badan inyo gadi ngija indak di rumah Tuhan. Gadi janyo indak di rumah indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana biari baganti hari biari nyo baganti pakan abi pakan baganti bulan ado harinyo sakutiko gadija keluar sama seorang indaknya keluar pakai Honda. Kironyo badan si gadija ado pajanjian jo anak lubuk pinang siapa namo pajatu banamo si buyong pirgo pareman uana. Holu buat pinang Kironyo gadija kok dipandang mangkonyo aco pekalua. Ado bepacaran jo anak lubuk pinang banamo si buyang pirgo. Banamonyo si buyong pirigo pareman dulu buat pinang pareman dadunyo alu buat pinang jotonyo datang menjapui badan tu masih gadi jalan naik gadi jate oto satu naik dia te oto alanyo bau si gadi jabakato badan si pirgonde dia kan luang gadi jai. Abang bau gadija kini ndak boleh balik lagi kita mengontrak di mungko dia. Kita mengontrak dia di mungko ndak boleh balik lagi. Mandangan kata dari badan pirgo lasanang hati gadija jadi bang kata badan gadija. Nana indak tekan ayo pak mande jo suami indak kata inge nanta inge badan pirgo sajo sadang bagala-gala ate oto Tuhan. Sadang bagala-gala nyo ate oto de ebat nyo buyong pirgo tadi onde dia kandung si gadija. Awak memang gadija lu nikah tapi kok batanyo orang kontraan mungko kaban sajo kita sudah nikah. Mandanga kato bantu itu jadi tu bang kato badan si gadija tanya nawa ala nikah tapi suruh nikah nak dodo katonyo buyong pirgo ndak ado baalo kato gadija itu gunonyo foto gadija bang minta dolu iko madie sore nikah dia
Komadia surat nikah itu kato badaninyo lasana ngati gadija lado surat nikah di tangannya. Hot suretnya paci di badan pirgona noto bojolan duo berangke dari daerah Tapen menampu daerah Kumbung dak nan lama nasiba makan awak kailang dari kampung Lape Nagari daerah Kumbung. Omanyalang simpangnya tanah sirah. Kok lapela dari kampung Nana indak bakana lalape di tanah sirah. Sudah tua lah simpang tiga bilolo laki jo anak lah katakan lah buyong pirigo lah kagantinyo. Lalape di simpang tiga nanoto bajalan ju taru yang manampu daerah Lunang. Dek ado anak baru kagantinyo basanang dia teoto la jale malin sungutan kata buang tuan. Ola jale malin sultan koma kata buang dak guna to etong lamun para lu dibilang lamu banlana noto belari juo. Ola penagari daerah Lunang nanoto bajalan juo. Nyotampu si buki dado di malo indak kamamang takajui dan sadang lalu alape nagari ala buki dado nanoto bajalan juo. Hadisina na kalau dipandang di mano oto ala to tibo ala tibo oto ala di Silawi lape nagari ala sisilawi. Hanya dak kila bukit sualang ngabi daging tulang barawi nambe dosan sai di kampung orang tuan. Oto bajalan nyo atarwijo nak lamoto di bajalan sadang bajalan kita bilang indak to etong lamo. Olape nagari bukit sualang nanoto bajalan juo latibo di Lubuk Pinang lape nagari la Lubuk Pinang nanoto bajalan tarui basanang sanang nyoate oto bagala inyo badu antaro gading ija jo buyong pirgo antaro gadija jebuyong pirgo bagala gala ate oto indak to bilang lamo ndak guno dietong lamo bana. Disinan kalau kok dipandang ndak guno to bilang lamo disiko kalau kok dilihat. Onanoto bajalan juo panek dek lamo to jalan dek lamo bakal lamuan. Sadang oto bajalan juo di sini kalau dipandang nanoto bajalan tarui tandoanyo kancang lari oto di siko kalau dietong adang-adang lari ala 80 ado mancilo ala kasara tui ado cipi ala 2 bili. Ba itu oto bajalan 120 lari oto kesu hampir kilometer tuan. Kesu hampir kilometer kaja bakajala tonggak kilo. Lara bala tonggak kawe tampak gambar tangkura nasi mandasi le kesi alu ya babunia bunia karekel jaguang bunia basiwe la jalan gadang bunia barabab ala baku capi bunia bagandang basaruna ituan.
bagandang basaruna indak guno to bilang lamo tiba wakatuyo jangkonyo lah sampai kamu komungko Tuhan. Olah sampai nyodake mungko-mungko di ma rumahnya ambil di ma badannya mengontrak rumahnya kontrak dake dari pasasabala nyo kontrak dake nyo dari pasar sabala di sini nyo mengontrak nyo minta kunci ke orang punya rumah mansonyo rumah kanyo uni kontrakan sudah nyo bayar selama jangka 3 tahun. Oba itu kalau dipandang iko mapak sure nikah kami menandoan kami laki bini ala nyocali dirang punya rumah. Olah sanang hati na punya rumah mansonyo iyo laki bini Tuhan. O mansonyo iyo laki bini ndak guno to bilang lamo agak sajo di badan pirgo ala sampai nyo ke rumah kontraan lah masuk ke dalam rumah lah nyo sanang samo duduk bagalak gangala ate rumah dujo bangadan. Hosi gadi japa oh indah tabilah alamu lebana onanari nyosari tu dari bajawe petang juo petang bajawe dengan sanjo oh sanjo bajawe dengan malam dan malam semalam itulah tidurnya serumahnya. Hari ada pukul 8 menjawe pukul 9 meningkat pukul 10. Oh hari nan sadang tengah malaman yang letak kalau gadija jo badan buyong pirgo tinggal sedang takalo to japui buyang malin sungutan no mandai. Malanyo japui balik badannya malin sultan to japui enyo malin sultan agak sajo di malin sultan nyo sadang dake anak ju sadang nyo dake anak kandung iyo lau pie silailah di sinan sila tadi anak ketek sabantu itu anak indak tahu apa-apa nan inyo buyuang malin sultan Ariado pukul 1 malam gadi jalun jo bang aliek na magadi janyo alun jo pulang alun jo nyo babalik di sinan kalau dipandang hari bertambah malam jo lah lewat pukul
satu malam mamanuang badan malin sultan duduk nyodake meja tamu manunggu Gadija balik Gadija lun balik-balik hari ala pukul 2 malam jago mintu dari lalu iyo lamane si Gadija iyo lamane si Gadija setonyo jago dari lalu nyo cali minantu sedang mamanuang malin sultan mangecek mande Gadija onde malin minantu mande kamambuek kopi kona malina kok kamangopi mande buean kato sampai sabantu itu jadi mak kato badan malin lanyo buean kopi dimintu satu talata kopi di hadapan mangecek malin sultan tadi honde mande mintu ambo sarupola jo mande malin dari tadi mande Gadija pai hari la ampie pukul 3 dapet Gadija balun ba alam banaya Gadija pulang ibuila la jam 3 hari dipandang dapet Gadija mintuai balun bangali hari batang ambah pagi jonyo mamangan uang malin sultan aye mato yo ma oh manitia ni tia ona tuang aneh alakang ato simintung wo onde nak kanganduang malin nanga malin janoma nangi pungulo to tunggu gak sarina jodoh hari kondak juoi nyoba balik lama alang tibo dia nakan wang malina
Oh biasa keluar dia pakai onda sayang jo abang dia. Kini onda dia tinggal jo abang balik dia. Tangga malam onde gadi jangan pulang dia onde kondak coba baliklah dia hari pagi. Hokama gadi jadi abang cari alamat jalan dia. Hendak tahu gadi jai ibu jatuh anak ketika dia malalayo la ilaha illallah. Anak guna dia tong lamunan malam semalam itu. Hari ada pukul ampe para siang kamajalang sumbayang subuh badan mangalin. Olah soda sembahyang subuh barunya masuk kamar. Otak kalau malin dalam bilik awak tak kalau mimpi tiba. Oh awak tak kalau nyoa mimpi tiba ala mimpi badan malin hilanglah baju jo sarawa saratot terompa sekalian cukui kupia untuk sembahyang. Oh hilang rasanya dalam mimpi dalam hilang batamu pulo tapi batamu lah batuka. Kok baju lah cabik-cabik, kok sarawa lah batumbuk-tumbuk, kupia lah cabik-cabik tuan. Kok baju bertumbuk-tumbuk nan baru baju rasanya lah cair. Itu mimpinya badan malin mimpi sampai malin tersinta tekana pulo. Olah mota manuang badan malin anyo indak kama manuang manurui ta'awil mimpi lape gadija dari tangan Tuhan. Oh desinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo disiko kalau dilihat agak saja di badaninyo. Oh ma'aluninyo malin sultan nam pagi sepagi itu desinan kalau dipandang naninyo ganti pakaian. Bakatonyo kami tuo o mande dengan bana tolong cali anak ambo jago anak badan ambo keluar cari gadija mande. Oh ambo
keluar mandia mencari Khadijah itu inyo malin sultan nyo cari badan Khadijah di mana rami nyo latibo. Di mau orang ado acara malin la datang lalita malin di baonda lapaya malin di mencari. Khadijah indah bertamu adolah pondok tepi jalan pondok talata di nalangang baranti malin di sinan. Satu baranti dake pondok yo pak rokok nyo baka nyo mamanwong manangi badan malin sultan no dia kandung Khadijah bang yo dia. Honda ado bau tak coba bana Khadijah, ndak ado tekana Khadijah jo anak ketek sebantu itu baru bau muadu ma bale bulan anggaran setahun lebih Khadijah Hodape Khadijah jalan semalaman yo dia bayu iku alun yo pulang ndak ado ibo ho cali anak Khadijah ba itu tangi malin sultan tuan. Oba itu tanginyo amalin sultan di sinan kalau dipandang dak guna to etong lamo onda nyuaca nyoba balik. Hari lado pukul 3 patang babalik buyuang malin sultan satu babalik badaninyo. Baranti onda di halaman nyotarui katras rumah satu tibo di labu pintu. Baca assalamualaikum alaikum salam kato mintu ala kok balik mintu badan Khadijah mintu Komandang kato bantu itu kok itu nama lintanyo sampai kini nak halun babalik malinai ba itu kato simintu menanga kato bantu itu nyo datangi anak di malin. Onde nak kandung ilapa, onde nak kandung sayang apa yona. Hujan parangai nak banyak jua lalok lanak dalam tiduran lalok babuai lah dibuayan jan menangilah nak apa nak. Mencari buyona bau sao apa cari buan tajatuh agai ibu di jalanan tata golek tapi jalanan tata jatuh masuk lurah. Kabai indah nak barito indah la 2 harinya malam cie mana. Nani bualun balik entah di mana si Khadijah tanya di masih Khadijah keluar jo malin babalik nyoi duit anonda nak nyolai nyo cari juo sekali lai. Hola jauh juo perjalanan hola lewat daerah Talang Kubu lampir tiba di Kumbuang Khadijah indah bertamu.
Honyuara nonda babalik marah ke pasatapan lati bolo di pasatapan nyuara nonda ke daerah Indopuro holanyo cari lo di mana rami gadi jainda dopa kabatamu Tuhan. Oh gadi jainda do kabatamu nda do batamu tamu baranti onda nyopak di bukit buai mamanuang badan malin sultan gadi jainda jo ado ho sadang bamanuang kabamanuang ho manangi duduk sama seorang dua tiga di pondok di sawah si rongkok juo nambah lantai ho na ado ibu dole itu anala nambah se juo ya alai nama rasa Tuhan. Oh sadang menangi di bukit buai di sinan kalau dipandang dibilang lo mintuonyo di rumah nana menangi tengah malam lah menangi lo mendega dija oh nambah namo pik rukia yo pak menangi badan rukia namande dari gadija sedang menjago cucu liau. Oh lalo lana lalo berbuai di buayan jangan parangai banyak juo lalo bertindang cucu nini lalo lalena di buayan oh jangan menangi juo amalun babalik menangi juo badan sirukia kama kona si gadija. Hola malam lo hari gadija cik lai alun jo balik na anak mande Tuhan. Oh alun jo balik lai anak mande itu kata badan mande sedang menangi dalam bilik membuai badan sila oh sedang membuai cucu nakkan ruang cucu nini balalo lah dibuayan nak jangan menangi juo yo lalo anak kandung lalo oh, tidu nak kandung tidu jangan menangi dibuang ayan na oh jangan menangi nak dibuayan to tinggal ninyo di sinan to japui buyung malin sultan sedang baranti di bukit buai nyokamara ke daerah Tapan oh baru nyonda bai duian sedang di hati onda juo haye mato balinang linang maniti jatuh haye mato nampak oh galak gadija yo pae nampak rupo jo tampan Tuhan. Oh nampak rupo jo tampan dak lama kita bilangkan alati bonda di Tapan. Rasa toti boinyo di Tapan tarui ke rumah mintuonyo jagoan mintuo nak nyolai rolanyo jagoan di malin sultan tadang aminantu laba balik jago mintuo buka pintu Tuhan.
Oh jago mintu buka pintu terbuka malinai ala nyonai ate rumah la dudu ate kurisi nyobue anai di mintu minum la malin anak mande baru malin mulai mengecek kamak komande badan si gadis jalun bertamu sampai kini. Oh mandang kato bantu itu menjawe mande sekali. Onde nak kanduang malina namande bapikir ju antakama badan gadis jamang konyo indah. Oh balik na